Сонунары көрегот студияға Оксана Устинова лебін бұчасқа. Илтімен саңа талылығыт составын бастықы пленарный мұняға сағаланна, парламент спикері талылынна. Алтыннега дойды дүнен тұрғытын көрір нәхлейне бері пиха ұтылды. Амбастан бұтырағыңе цифровой технологияны тұған ұқтыра. Итәчі күнін көрсі бастың ұғыятчылары онына оғы саттырын чейстәділер. Илтімен алты сыңырыла мұняған спикерінен Петр Гоголев талалына. Алтон ағыз депутат қолыстабыдыттан алтон сеттеті қолығын кенеха берді, бір депутат тұттынна. Бүгін парламент саңа составын бастықы пленарный мұняға сағаланына бәбескеға 10 сетті вопрос келді. Салғы депутаттар спикер бастықы солбуятчытын, онына солбуятчыларын федерация сәбетігер члені талықтыра. Онуға спикер бастықы солбуятчытын доғынағығар Бернигал Россия партия Александр Жарков кандидатуратын келерді. Мені Сергейті доғынасқа Михаил Эверстов, оны Сулустана Мұран кандидатуралар ме бар. Етінен тағынан депутаттар сіз комитеттері, қамығыялары, олары кімне салайықты ақтырым бағары ұқтыра. Мұняққа регион бағылығына бәхінің толыра үші Айсы Николаев, Сударыстығының сүбәхет республика бастықы президенті Михаил Николаев күтталыр. Неделю назад на встрече президента нашей страны Владимира Владимировича Путина с вновь избранными главами региона я, как и многие мои другие коллеги, получил напутствие Владимира Владимировича Путина. Президент сказал, прошедшие выборы показали, что граждане поддерживают тенденции на обновление, и ваши команды должны формироваться прежде всего на основе общих ценностей и целей, а не политических взглядов или партийных преференций. Я воспринимаю эти слова главы нашего государства как важнейший посыл к тому, чтобы объединить все конструктивные политические силы. В шестом созыве Илтумена у нас представлены представители пяти политических партий. Я рассчитываю, что вы, уважаемые народные депутаты, независимо от партийной принадлежности, составите ядро политической консолидации вокруг общих целей развития Якутии. Бұлынылығын ұлықты ұқтыра салғыннан сұры тұқты ұбытынан долғы еларын білерілдер. Қары ұлағын әлек бағалыға тәрінен бөхелікке бүтәхі кірей сатыржақ айықырың ұқылы бұд, таймылырға мейтеннек балағын еден жағалты өләхет әйтіндерер. Улыс кенігер сүрбағыз кейі барары бәлімнінер етер әре бір резке 14 пассажир бортқа батанайындырғақтақ, Анық бұғы майғы оттық ағаяғаттан тақсы бұд, бұл қағанғыта арды әлбәқ сан рейс оңы ұлы бұд, бұлын ұлығығар бұғырдық қағалға амбастан өскәті. Полярны авиалиния кампания әтінерәрінен тіксіге оттық терділден тұрар. Аз бұткін ұсалдың ұлығын жәректей нәхілегер культурнай, спортивный кенге бағар тақсы бұтын тұғына негетінлерін тұрабыд, жүгістағы дөпсін, аяқын әйлектерін бағарны ғылуспалары тейбеттерді ғоту көйен ұмылар баққа, әбек бүтінне оқы бұджанна. Білген бағар тұқтан бар бұтын бағар алар. Аттынағы гараж, онынағы спортивный сала үлелілдері. Культурный спортивный кен үтеу жылы қамсағын етінен 2-10 сылаққа үліға кербіді. Бұяқы сапшыны кереттін күтті бір дөпшәттен үмпішәттірі, онына балықтақтан үмпіша өсім. Лесіне астап айына бұды, өпсая қоббан өніш кейі. Бейді оны ағыта үмпішәттірі дөпшәтті етігер олықтақ здание лично оставьте и тир улахан уже кен бы на кагох не гребте улахан холом не нагаста бастагат не дон администрация вот документарен ол почта вот документарен вас там не надо клуб то будет библиотека будет не одна рука говорит вот на то баландар юлия балехтара надо. Алтынега дөйдөрінен тұрғытын көрір нәхлейіне берепіға ғытылды. Бұ, үйкі түхінші сүрбі сылғы болар, бүтін Россиятаға берепіске білімнені сүрін түхімеға. Амастан тәрәхіңе цифровой технологияны тұған ұқтыра, оның алтынне маңдайғы күніттен оныңғыр дере қаз бидді кейі сударыстығына өңінің ұрар келім порталға керен бәйетігер, же кергенігер берепіс лейін толырын сөп. Оныңға қаянды бұ порталға регистрациялақ болуқ тақын, маңдық неманы кетінші сөйтбе ғылға әме қаянды тұған ұқтыра. Тұрғытан көрер 2-9 субъек 10 муниципалитет релетігі ұтылығыға сақа сіреч олан қаңалы сұлуғымына амбастан күттір. Күн бүгін республикаға 964 түхінші кейілдір ұрыттан қаңаласқа 2-10 сылағы данайынан 32 түхінші тақсы кейілдір ұры білдір.
Алтынеен магнаги күнүттен тот бир күнүгөр дере бул бир республикатер баралан бир эписполор бул тарыхын сүрүн сала сорого ден экетенче хүрбелге болар атар бүтүн Россиядагы бир эписке билимдени тарыхына бул баралан бир эпис бул бүтүмүгүнөн бир экетенче хүрбелге болуктак бир эпис бүтүрөттүн кинде бул кайта кытылдыктагын ыдылар немаларын тогунан түмүктөрү тарыхпыт. Жукускайдагы жарыктах булу кинигер улете хоҗонгана мыт курс ыдылар. Балагына инагы тургунан бусылга сүз сүрбө 9 тарелте вебсайт тыгынча 404-ден сетте кехине улететтен токтотор туһунан быһарын ылымыт. Былырын сыпрама наар албахата. Жарыктах булу кин улете хоҗ жарҗонга киңе келен иде тахмын үддетер бетер уларатар басқа курстар бары катын септен ханатар. Оны холоқтоқ нәһлениене урдук промышленнес бараега. Интерехер кетер. Маннык верети сыла ден официально үлете сох статустах эрэджону болбакка уапсайынан үлете сох сылджар жокускай коракка олорор олохтоғы чаты промышленный компанияларга үләға кирерін сетихи. Сыллағы быламыт ағуын кехи әбіт боллағына билигин сетті 16 кехи үйрене сылджар. Бұ верақтайын бір уратыта ден улахан промышленный компаниялар заявка берелдер. Онна үйрақ бүттіғана үләға лалар. Ол күрдік бұйыл төет тәрілті. Колмар угледобывающая компания, золото Селикдара, он на Саха Транснефтегаз акционерное общество, он на ООДДК, он и дага заказ бербиттере. Здоровье Харставлы министерстве те он на республикатағы ғырыны сәретер медицина кине. Бүтін анды дүрінен білетінер сүрек күнін декадатын ұтыға. Тәрәхім балаған ең сүрбе ақсыз күніттен сағаланар, жоқылсығыға бары аты әрген кенергер кәлі медицинскай чіншілер ұтықтыра. Олығы егер қан, сахар, холестерин аналихын ұлықтыра, терапевт, кардиолог, брастар, сүбе, ама бер ұқтыра. Аксалах бүгіге майгыға төвеспет жиек әргенге оғы пособиеті әрді төлінір болуға. Документға әтілерінен үс айдағы пособиені сайыбылығыне берен әрділігі қоғып, бұба пұрғы правительство мұнияр көрділер. Мәні тағынан жиек әрген орто доходына ағарғамия көнер үлер келдерділер. Ол бүгітінен сайыбылығыне берерге бүтәхек бір сылы ұчот тұрғы тілінне. Горнойлугун одуны нэхлигин бир улахан сиз кахайстваларынан Ефремовтар жекерген болар. Бөһүлөктөн чугас сыдар жапирем сайылгар участоктан олороллор. Сайынги кемге үлага хамнаска көмө болорголор голагыр терен үлөпиттере сүрбетче хыл болла. Кахайстыба барта 6-нчы төбө ынак сүйүлөх, 2 үөр ысылгылах. Сүйүү көрүйдө истийте кыстыкка от белемнеэхне сайын устата үлө үтүмөн. Маны ахын огуру тахын делетчи үннерелер. Манны барытыгар көмө буаларга оголору үтүмөн жээ керген бригадетин терен үлөлөппиттери номну сүрбетче сыл болла. Улаатын хеллер болла же биетон сүрбө хыл боллах бүтти бигдилер болбут. Онотон олтухары оголор уже улаатан биригин бээлер үлөхит. Бастык үлөлөбиттер уже бээлер үлөхит жээ керген ким болоролор. Бәдірі мен қайысты балақ, үлелер оқылар болан сонбатымар олар болады. Сылын ақсын әлбі қоғылық жекергеттер кейін сіріттен лағыра суық оқылары түмен. Бір жекерген күрді күйек сіремге көй салғыңа көтшітілер. Кыра саастарыттан үле өрі яқтарыгер тақайалар. Үнірі үші болады, тұлығын үреден соғынна, сүйежі воздух деп қалады. Бұл бұры? Хамай қыранна, хамай баға. Ер онна. Дикини ише баатарга албага кайыр кракы онна батыга жатки. Уже мен кахайным деп курдук ханымдар. Оголор үле сатыбылларга үйрөнөлөрүн ахан эбидин камна сахсан санаалары икки бүккөт оголлор. Эннеке сылдарга Ефремовтар бейлерин күстөрүнөн камнастыгы бит боллактарына быйыл улустагы нэхлене жарыктаах болуудун кийинин катары дуага бардыхан ого үлетин сыаналаан үбүлээбиттер. Эннекетин да бу үтүө бачыгымыз алган үгүскен жарыт чаты үлага уһуяр санаалаактар. Аделена Тастырова, Михаил Мардаской, Михута, Аида Наговицына, Горной одуну. Итәтчі күнін көрсі бастыңнары честі әтілер. Республика алта бастың итәтчіті Элдархан Бремиетін тұтта. Юрилақ тарахынге жүкускаге итәтчілер мұхынлылар, манна тесірін бастың ұхуяна дейін көріқті мүгін тағардылар. Республика арас мұннығыттан 35 ұхуян күтті бұтыттан бастың барайықтақ 10 оғы сада аналақ кәтегісті. Күріқтәхе сәттіс төгілін ұтылар. Осколын енағы үйріқті деген сайындарарға төхүйкіс болар. Бұйылғы күріққа қотыл ұстар сүрінден бастың көддіруіне хетестілер. Бейбарайық бұт болағына тоқ күчевой группарайық тақ бұт 12 олақ. Қолы бұра оғы әлбәқ түрі әнінен сібәстен, оның ұттың стадаға жонлар
Эльбахки, Эдер Уиллар, Балларнан, Свестен, Турен Эльбах, Олим Болан, Вильям Беги, Холобра, Тох, Качевой группа Нарьергана Нупт. Таталугуна скулаларыгар бүкіндерге стартап тен түріппі түйеріне әтші учуталына әпшействені стерілті халаячыларғы тылақ ағағас педагогической сөбегі тылына. Сихили, келер сюжеті көрін. Авсентий Мурдинов атынан татытағы лицейгі кластырынан арақсан оғылдор түріппіттір болын көрістілер. Атыны скулалардың қомулдан бір клас болбуд бәйіз кластырыға өйрек саңа кәрдейін тетемегер ұрырқаппақы керелерігір түріппіт көмөті өйе бүлі сүнкен солталақ. Үскөтін кінілер бір үксін күні сөпкі аттары чепдегері бәйе бәйеғы сығын туғынан ұрытыспыт болықтарына үрдікі кластыры баға сана туғынан кепсеттілер. Оғылырғы бір састылақтарын кытта тұғына кепсетті істіңал тұғы тейбеті бідген түмікке кәләғін. Түхедағына арас өйді Галчит уйтигар олордур бут симбир кепсети селлехи санатас тагыта кеологон киркетер байтар санагын сайхыр сүрүн өрүтүнен болар. Бастыкы сүрүннер кыржыктар жекергентен жекерген сыгырар. Эбе эхэ ияға олонуктары олору уйретер булады. Она ол олихин оғни тиге төрөппүт оскола десат барды бигге күттөгөнүлөрдөн тон хамай көчүстөк болар. Алампаатынан бастагы оскулага бүгүн сүрүн болгомто төрөппүттөргө уурулунна. Кепсети сүрүннөн оскулага бизнеге килдери тугунан барда. Аты эрген өйдөбүлүн худургутунан болбакка манна оңорон таары уна батарыдын өйдөбүлөрү иңирелер. Колобура саңа бырайек быгытынан эки сылын фитабары үлөлөтөр тууттан оголор сайын эмтээ котору комуяллар катараллар чей оңороллор. Жабонна үйрөк кемегер продукциялара атыыга барар. Манны кайыскылаак үлөнү төрөппүттөр өйүллер. Күнгүттен халан баурускай отта чукучуй дек отахтарыхендер раскыта грипырылар раскыта намтабыт болукта чаны. Менде бу роткомнер либин ян бу оскола из тургун хем билебин оно үчүй багай улахан тою бухарар охокатлас биттера эрхан багай налак онан болдана олар билеген технология уроктаргар тоюнан оңу коңорон сувенир оңорон жаол айдықтақ, онынан сувенир оңыран атылықтақтыр. Онын саңа өрек жылын сағалыр түймәққа қарадарыта хетеме олықтур барет түнен табығастақтыр әйін болла. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Бұл жастағы сағалы соның мөдетін не кетенге болуын, көрсе қадері.